Dobro večer, prijatelji! Večerva ova pesma je za jedan čovek što ne se odkažuvat svojite sonovi. Za moj brat Fame! Za studio Bratstvo 4K! Od prvite čekori do danas se kogaš veruvaše vo svoj ocon, ne baraše lesni patišta, tuku so trud, ko gradeše svoje to ime, sekoj kada, sekoj moment, sekoje video je napraveno so srce. Brat moj, tvoja ta rabota govori. Za Odi Ljiljana zborovi, a tvoje to ime ostanu vas zapamteno. Fame, brat moj, legenda siva, studio Bratstvo, se kogaš na vrvot, so trud, So poštenje, so srce, to je istinski od uspeh. Idemo samo jako za bratstvo, za uspeh, za novi pobedi. Kolku neprespjeni noći, kolku rabota, kolku trud, za seko i kadar da bide sovrše. I nikogaš ne se predade, se kogaš odeše napred, so nasmevka. i sovera. Brat ne se stanuva, Brat se ostanuva, po dobro pomošlo. se kogaš Fame, neka te Vrati sretnjata, vo sekoj nov projekt, po sekoj nov uspeh, neka sveti, jako zvezda, neka se zboruva za vas po kvalitet, po poštenje, po golemo srce. Idemo samo jako, najdobrite, najhrabrite, najvernite, studio Bratstvo 4K. Pitola je gorda na vas. Za moj od brat Fame, za site sonovi što stana realnost i za mnogo novi uspesi, samo napred, Bog neka već čuva. Za Fame i studio Bratstvo 4K. Za studio Bratstvo 4K.